Malawi Today. Takulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Ino ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndine Elvis Solohowa. Koma poyamba nayi mitu yake. Mayi wa fuko a Monica Chakwera wati chiwerengero cha atsikana amene akupita patsogolo ndi maphunziro awo ndi chochepa kuyerekeza ndi anyamata. Bungwe la MEC lati ntchito yothandiza anthu kusintha malo oti adzaponyereko voti ikuyenda bwino. Ndipo mu nkhani zina, dziko la Germany lathandiza dziko lino ndi ndalama zokwana 10 biliyoni kwacha ku ntchito zosamalira chilengedwe. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Mayi wa fuko a Monica Chakwera wati chiwerengero cha atsikana amene akupita patsogolo ndi maphunziro awo ndi chochepa kuyerekeza ndi anyamata. Iwo ati ndikofunika kuwalimbikitsa atsikana komanso kuyika ndondomeko zomwe zingawalimbikitse kuti azichita bwino pa maphunziro. Zambiri mu lipoti ili la Patience Lunda. A Chakwera anena izi pa mwambo wa mapemphero omwe umachitidwa ndi amayi pa dziko lapansi omwe unachitika pa bwalo la masewero la mu mzinda wa Mzuzu. Iwo anaperekezedwa ndi ogwira ntchito m'boma, atsogoleri a mpingo komanso andale ndipo anati ngati atsikana ambiri angapite patsogolo ndi maphunziro awo, dziko lino litha kusinthika. A Chakwera kenako anapempha amayi kuti akhale patsogolo kulimbikitsa maphunziro a atsikana. Pamapempherowa, a Chakwera anapempha anthu kuti apempherere atsogoleri awo, ana komanso dziko lino kuti lisinthike. I would be happy if it was 50-50. Pamenepopo azimayi tonse tiyeni titengepo gawo ana atsikana sukulu. Ndipo tikatengapo gawo, I would say, let's say maybe 10 years from now, we will not be talking about education. Chifukwa amayi akaphunzira, ana akenso ndiye kuti atani? Aphunzira kale. Kumbali yake wapampando woyendetsa mapempherowa a Esther Grant anati iwo akufuna kuti amayi azigwira ntchito pamodzi komanso kuthandizana. A Grant anati mwambowu usamangochitika chaka ndi chaka koma amayi azisinthanso ku moyo wawo wauzimu. Tiyeni tigwire ntchito limodzi, tiyeni tiziyendera limodzi, tiyeni tikhale wothandizana pa chilichonse. Mayi amapezeka paliponse, kunyumba, mumachechi, kuntchito, paliponse, kaya ndi kumunda, paliponse pamene tikupezeka. Tiyeni tikhale mayi mmodzi, tikhale wothandizana, tisayang'anire wina ngati wapansi wina wapamwamba, chifukwa Mulungu aliyense anamulenga ndi cholinga chake. Pamapempherowa, amayiwa anapempherera dziko lino mtendere mnyengo ya chisankho, kutha kwa umphawi komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mutu wa mwambo wa mapempherowa unali Ndinakupanga Iwe Modabwitsa. Mkulu wa bungwe la Malawi Stock Exchange Jacqueline Kondowe wati amayi ambiri mdziko muno akuyenera kukhala ndi chidwi ndi nkhani zokhudza chuma. Iwo anena izi pomwe maiko onse pa dziko lapansi akukondwerera tsiku la amayi lomwe limachitika pa 8 March chaka chilichonse. Mtolankhani wathu Mwayi Gowero anayankhula ndi a Kondowe. Ife monga Malawi Stock Exchange tatenga nawo mbali pa msonkhano umene omwe timautcha International Women's Day chifukwa timatha kuzindikira kufunikira kwa azimayi kuwapitisa nawonso patsogolo kuti zikhale chimodzimodzi ndi momwe mwina azibambo amatengedwera, makamaka m'maofesi kapena malo ogwira zintchito. Monga mukudziwa, ife monga Malawi Stock Exchange padakali pano tili pa ndondomeko yomwe timayitcha za ESG, environmental, social and governance within the financial sector. Zimenezi tikayang'ana makamaka pa social, pali nkhani zokhuzana ndi kulimbikisa azimayi mu ntchito zosiyanasiyana. Ndefe monga Malawi Stock Exchange tinachionanso kuti nchofunikira kuti titenge nawo mbali kupanga commemorate komanso kufalitsa uthenga omwe ungathe kuthandizira azimayi omwe tikugwira nawo ntchito mu capital markets komanso financial sector ya Malawi. A Memory Chipembere ndi mkulu wa zamalamulo ku kampani ya Nipo, ya Nico, ndipo akulongosola kufunika kwa tsikuli. Ndizofunikira kwabasi chifukwa chilichonse chomwe chingachitike mu dziko lino chikuwakhudza amayi. Amayi tonse, amayi ndi omwe akuthamangathamanga m'manyumba. Amayi ndomwe akuthamangathamanga ti mabizinesi, ndi azimayi atenge nawo mbali kukaponya voti pa nthawiyo kuti nawonso azaone kusintha malingana ndi zomwe aboma pa nthawi imeneyo angakhazikitse zoti zikhoza kuthandiza azimayi, kuthandiziranso kutukula boma. Bungwe la sukulu zomwe sizaboma la Independent Schools Association of Malawi, ISAMA, laphunzitsa aphunzitsi komanso eni sukulu opitirira 100 mchigawo chapakati. Maphunziro akonzedwa ndi cholinga chopeza njira zotukulira maphunziro, maka msukulu zomwe sizaboma. Emmanuel Simpokolwe walemba ripoti limene akuwerenga Fale Banda. Poyankhula pamene amatsegulira maphunzirowa Lachisanu mzinda wa Lilongwe, mtsogoleri wa bungwe la ISAMA, a Wycliffe Chimwendo, ati maphunzirowa cholinga chake ndi kupereka ukadaulo kwa oyendetsa sukulu zomwe sizaboma kuti zizipereka maphunziro apamwamba. Sukulu singachite bwino ngati head teacher sakudziwa ntchito yake, and kupezeka kwa head teacher ku meeting imeneyi nkutithandizira kuona kuti akamabwerera akathe kukagwira ntchito yabwino, tikuwakumbutsa zimene anomachita ngati aziphunzitsa akulu. Ndipo omwe achita maphunzirowa ati apeza nzeru zomwe zikawathandize kuti sukulu zawo zizitha kupereka maphunziro apamwamba molingana ndi zimene boma limafuna. Tikuphunziranso kwambiri nkhani ya National Education Standards, kutanthauza kuti dziko, boma linakhazikitsa ma education standards amene amagwira pa ntchito yoona kuti kodi sukulu ija ikuyendetsedwa bwanji, aphunzitsa kuphunzitsa bwanji, komanso ana aja akutolako chani. Usangoti pali ma standards ndithu kuti mwana ngati ali pa sukulu, zimene akuyenera kutola ndi zakuti, zakuti, zakuti. Maphunziro atithandiza munjira yonena kuti tikuzindikira zimene tikuyenera kutsatira, komanso ana akuyenera kutsatira malingana ndi ndondomeko imene ayikidwa ndi boma kuti masukulu onse a public komanso a private azitsatira. Bungwe la ISAMA lichititsanso maphunziro onga oterewa mchigawo chakumpoto komanso kumwera. Bungwe la MEC lati ndi lokhutira ndi mmene gawo lachiwiri la ntchito yothandizira anthu kusintha malo oti adzaponyereko voti ikuyendera. Mkulu wa bungweli, a Annabel Mtalimanja, wanena izi atayendera malo ena kumene ntchito ikugwirika ku Luchenza m'boma la Thyolo. Daniel Zimba walemba ripoti. Gawo lachiwiri la ntchito yothandizira anthu kusintha malo oti adzaponyereko voti m'mwezi wa Septemba idayamba pa 5 March ndipo itha pa 7 March chaka chino. Lachinayi, bungwe la MEC linayendera malo a Madalitso Lutheran Church, Widzo Private Secondary School komanso sukulu za pulaimali za Malo ndi Luchenza, komwe ati anthu ochuluka athandizidwa kusintha malowa tsiku loyamba. Mwachitsanzo, anthu 110 ndiwo anathandizidwa kusintha malo pa Madalitso Lutheran Church, komanso anthu 104 ndiwo anathandizidwa pa sukulu ya sekondale ya Wizo. A Mtalimanja ati pakadali pano ntchitoyi ikuyenda bwino. Ntchito yagawidwa magawo atatu, ndipo gawo lina lililonse lili ndi masiku 3. Masenta kutsekula 8 koloko mmamawa, kutseka 4 koloko masana, kuti anthu amene akufuna kusamutsa akhale ndi mpata. Ntchito ikuyenda bwino. Ntchito iyi ndiyokuti sikuti aliyense afunika kuti asamuke. Chongofunika nchoti tipereke mpatawo kuti amene ali ndi zifukwa athe kusamuka, ndipo kumasenta kumene tayenda ndithu anthu ena asamutsa malo awo oponyera voti. Kwina anthu akubwera anthu ambiri, kwina anthu apang'ono, koma kuti tipange assess kuti ntchito ikuyenda bwanji, tinena kuti ntchito ikuyenda bwino chifukwa kuti masenta athu onse ndotsekula komanso ma officers aliko. Bungweli linapeza nthumwi za zipani za ndale zochepa zokha m'malowa, zomwe yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale, a Victor Chipofya, ati ndi zodandaulitsa. Ntchito ya zisankho ikamagwiridwa, amafuna kuonetsetsa kunena kuti aliyense akukhulupirira kuti zinthu zikuyenda mwadongosolo lake, palibe chinyengo china chilichonse chikuchitika. Ndiye ngati zipani sizikupititsa ma monitor pamene ntchito ya zisankho ikugwiridwa ntchito, zimabweretsa mavuto pammawa, chifukwa choti anthu ena akhoza kuzanena kuti ya, ifeyo tanyengedwa, tanamizidwa, pamene mwayi anapatsidwa okuti atumize ma monitor koma ndiwo sakutumiza ma monitor aja. Ntchito yothandizira anthu kusintha malo odzaponyerako voti ndi mbali imodzi yothandizira kuonetsetsa kuti mzika iliyonse yomwe ili ndi kuthekera izatenge nawo mbali pa chisankho, posatengera kuti inasintha malo okhala tsiku la chisankho lisanafike. Dziko la Germany lathandiza dziko lino ndi ndalama zokwana 10 billion kwacha kudzera ku bungwe la Food and Agriculture Organization kuti zithandizire pa ntchito yosamalira chilengedwe. Thandizoli alipereka kudzera ku ntchito yomwe bungwe la FAO lakhazikitsa lotchedwa AFRI 100, komwe akufuna Kukonzanso chilengedwe m'maiko amu Africa. Brenda Kayo ndi zambiri. Dziko la Germany kudzera ku bungwe la FAO lati likufuna pofika chaka cha 2030 lizakhale kuti lakwanitsa kudzala mitengo yokwana 4.5 million hectare mdziko la Malawi, zomwe zithandizire kukonza chilengedwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku dziko la Germany kuno ku Malawi, Andres Heltman, anayankhula izi pomwe amakhazikitsa ntchito yokonza chilengedwe ku mayiko a Africa yotchedwa AFRI 100. Ntchito yoyamba yomwe ndalama zake zaperekedwa ku dziko la Malawi ayiyamba kuyigwira ku Ntcheu komanso ku Mangochi, komwe akufuna kukonza chilengedwe mu njira yodzala mitengo yokwana mahekta 7000 komanso kukonzanso malo omwe adawonongeka okwana 20,000 hektara. Mkulu woona za ntchito ku bungwe la FAO, a Samuel Kilishu, anati izi zithandizira kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Ndipo a Titus Nzulu ndi mkulu woona za chilengedwe ku unduna wa zachilengedwe ndipo anayankhula motere. Timakhala ndi miyezi mwina 3 yokha imene imabwera mvula. Miyezi 3 mvula ikabwera, imafuna kuti mvula ija madzi ake asungike. Kuti asungike, ndiye kuti madera amene tikukhalamo aja, timati ma catchment areas, akhale okutidwa ndi mitengo ndi zomera, ncholinga choti madzi aja akabwera alowe pansi. Akalowa pansi makhala ngati chidramu, ndi azituluka pang'ono pang'ono mapita m'mitsinje. M'mitsinje muja ndi imene inu ndine timakalimamo kuti tipeze zakudya zathu za tsiku ndi tsiku. Inu ndi ine timagwiramo ntchito kuti tipange mabizinesi athu. Komanso ngakhale nkhalango, tinena kuti m'madera a mmene muli zinthu zomera, mitengo, palinso zambiri zoti titha kupindula. Ntchito ya AFRI 100 inayamba mu chaka cha 2024 ndipo idzatha mu chaka cha 2027, koma yakhazikitsidwa Lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Tipitirize kupatsirani nkhani izi posachedwapa. Bwererani nkhani zathu. Bungwe la Media Council of Malawi mothandizidwa ndi bungwe la Malawi National Commission for UNESCO latsindika kudzipereka polimbikitsa atolankhani kuti azilankhula momasuka komanso kuti azikhala otetezeka pa nthawi ya zisankho. Bungwe layamikira ntchito yofunika yomwe atolankhani amachita podzipereka kudziwitsa anthu komanso kuwapanga kuti azipanga zisankho za nzeru pamoyo. Jime Chazama walemba ripoti imene wawerenga Messi Matonga. Polankhula Lachinayi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana ndi mabungwe okhudzidwa, mkulu wa bungwe la Media Council, a Moses Gaufa, analimbikitsa mabungwe ndi zipani za ndale kuti ziziteteza ufulu wa atolankhani mu nyengo ya chisankho. Msonkhano umenewu tinawukonza powunikira kuti m'mbuyomu, nthawi ya zisankho, atolankhani amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Vuto loyamba ndilokuti amapezeka kuti alo agwera nawo mchipwirikiti cha ziwawa zimene zimachitika nthawi ya zisankho, choncho amapezekano kuti akuvulazidwa, komanso mwina madandaulo awo sakutengedwa seriously, saku thandizidwa moyenera pamene akumana ndi mavuto ngati amenewa. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la UNESCO, a David Mulera, walonjeza kuti bungwe lawo lithandizira chitetezo kwa atolankhani pa nthawi ya zisankhoyi. Pakuona kuti tili mu nyengo yokuti tikupita kukavota mu ma general elections amene azachitike mu September chaka chino, bungwe la UNESCO linaona kuti ndikoyenera kuti likhazikitse msonkhano umenewu komwe kwayitanidwa anthu osiyanasiyana ochokera mabungwe osiyanasiyana amene akukhudzidwapo pa nkhani za general elections, kuti ithandizire kuwunikira kuti kodi kagwiridwe ka ntchito ka amene amatola ndi kufalitsa nkhani kuti igwiridwe motani. Ndipo mmawu ake, mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la MEC, a Limbikani Kamlongera, analimbikitsa atolankhani kuti azigwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Izizi ndi zofunika kwambiri kuposera kukambirana chabe. Tichikhazikitse pakati pathu kunena kuti umumu ndi mmene tichitire kunena kuti zisankho zathu zidzakhale zokomera wina aliyense. Kazembe wa bungwe la EU kuno ku Malawi, a Rune Skinberg, anati ukadaulo pa ntchito yofalitsa nkhani ndofunikira pa chisankho. Koma mawu ake, ofalitsa nkhani ku chipani cha PP, a Ackson Kalaile Banda, anati chipani chawo chakhazikitsa mfundo zotetezera atolankhani. Ndipo kumbali yake, ofalitsa nkhani ku chipani cha Democratic Progressive, DPP, a Shadrack Namalomba, anati msonkhano unali ofunikira kwambiri. Ndipo ofalitsa nkhani ku chipani cha Malawi Congress, MCP, a Jessie Kabwila anati chipani chawo chimakhulupirira mgwirizano. Yemwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu wakudera la Thyolo Thekerani, a Walker Jiyani, wamanga mlatho wamakono ndipo wapempha anthu kuti agwirane nawo manja. A Jiyani ati akufuna kudzapikisana pa mpando wa phungu ndi cholinga chofuna kutukula derali. Thomas Kachere ndi ripoti. A Jiyani anadandaula kuti madera ena sakutukuka kulekana ndi ena omwe akupita patsogolo, zinthu zomwe anati zikuonetsa kuti atsogoleri ena sakonda anthu awo. Iwo anati ana asukulu akhala akuvutika kuti akaoloke popita ku sukulu kamba kopanda mlatho. Iwo apempha anthu akuderako kuti agwirane nawo manja potukula deralo. Maganizo omanga bridge anabwera mu 2021, koma nthawi imeneyo anandiuza kuti pali ndalama za CDF zomwe zikhoza kumanga bridge, and ndikudziwa kuti panachitidwa launch pamenepa, not once but twice, then ndimakhulupirira kuti azamanga. Koma chifukwa cha mvula yambiri inabwera, Cyclone Freddy, panakumbika kwambiri, anthu amathyola miyendo pamenepa, ndipo kukachitika zovuta kuno kunyamula kuti mpite kumanda across the road, it was not possible, anthu amavutika. Ndiye ndinaganiza kuti I've waited long enough with my limited resources, ndalama zanga zochepa, ngati munthu ali pa retirement ndi banja lonse, tinaganiza kuti tithandize. Ndiye ndikukonda lero kuti anabwera mfumu chifukwa chitukuko chichili mmuzi mwawo, atsegulira bridge. Bridge itamanga, kumanga bridge ya quality ngati imene, ndikufuna kutumiza signal kuti amene angazakhale MP kuno asiye kumanga mabridge a matabwa oti anthu akaendapo zaka 2, 3 basi aonongeka, ayembekezanso MP uja kuti abwerenso chifukwa choti izi akupita ku masankho azanene kuti ndikumangirani bridge malo omwe aja. Senior Chief Nsabwe inapempha anthu akuderako kuti asamalire mlathowu ponena kuti uthandiza kwambiri ana asukulu komanso anthu wamba. Ayi, chitukuko chimenechi, ine ngati senior chief kuyimirira anthu onse komanso mafumu akudera kuno, tili okondwa kwambiri chifukwa cha bridge limeneli. Bridge imeneyi, tikudziwa kuti mbuyo monsemu tinali ndi mavuto akawolokedwe pamenepa, panali dzenje kwambiri pamenepapa. Nde poona kuti bwana Jiyani abwera kuno kuzatimangira bridge imeneyi tsiku la lero, tili okondwa kwambiri kuti bridge imeneyi itithandiza kwambiri, ithandiza dera lonseli komanso anthu ochokera madera ena ndi ena. Njira yayikulu ndi imeneyi, anthu odutsa wapansi. Mlathowu wamangidwa ndi thandizo la ndalama lochokera ku banja la Jiyani pofuna kupereka chitsanzo cha kuzipereka kwawo pa chitukuko. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mayi wa fuko a Monica Chakwera wati chiwerengero cha atsikana amene akupita patsogolo ndi maphunziro nchochepa poyerekeza ndi cha anyamata. Bungwe la MEC lati ntchito yothandiza anthu kusintha malo ovotera ikuyenda bwino. Ndipo mu nkhani zina, dziko la Germany lathandiza dziko lino ndi ndalama zokwana 10 biliyoni kwacha ku ntchito zosamalira chilengedwe. Munali ndine Elvis Sowawa.